Къэтыным къеплъыхэрэм сигуапэу сэлам ясэхы. Джырэ бысымгуащэ ныбжьыкӏэхэм кӏэщыгъо горэ аупщэрыхьанэу агу къэкӏымэ, ар къин къащыхъущтэп, сыда пӏомэ тхылъ гъэкӏэрэкӏабэ зэфэшъхьафэу къыдагъэкӏы, шхыныгъохэм яшӏыкӏэхэр дэтхэу. Джащ фэдэ къабз интернетми ащи нэкӏубгъохэр иӏэх, шхыныгъохэр зэфэшъхьафэу гъэкӏэрэкӏагъэу, сурэтхэри сыди итэу яшӏыкӏэхэр къипхын плъэкӏыщтых. Ау тэ типшъэрылъ, бысымгуащэм ипшъэрылъыр, лъэпкъ шхыныгъохэм яшӏыкӏэхэр, ижъ дэдэкӏэ ашӏытыгъэхэм яшӏыкӏэхэр зэдгъэшӏэжьынхэр, ахэр тымыгъэкӏодынхэр ары. Лъэпкъ шхыныгъоу непэ тэ зишӏыкӏэ зэдгъэшӏэжьыщтыр, тыгу къэдгъэкӏыжьыщтыр хьарыпӏэр ары. Хьарыпӏэр шхыныгъо къызэрыкӏоу щыт нахь мышӏэми, кӏуачӏэ иӏ, уасэ иӏ, пкъышъолымкӏэ ӏэзэгъоу щыт. Нэмыкӏ хэтэрыкӏхэм ыкӏи пхъэшъхьэ-мышъхьэхэм ахэмылъэу мы хьарыпӏэм зы пкъыгъо гъэшӏэгъон хэлъ, ар дышъэр ары. Дышъэр тыдэ къикӏи хахьэра пӏоу укӏэупчӏэмэ, натрыф хьаджыгъэу зыхэшӏыкӏыгъэр ары, натрыфым а дышъэр хэлъ. А зы пкъыгъор а натрыф закъор ары зыхэлъэу уапэ къифэн плъэкӏыщтыр. Непэ ащ фэдэу мыщ ишӏыкӏэ тыгу къэзгъэкӏыжьынэу тызэлъэӏугъэр къуаджэу Аскъэлае щыщэу Кушъу Кукул ары. Кушъу Кукулэ Аскъэлае къыщыхъугъ ыкӏи унагъо щишӏагъ. Кӏэлитӏурэ пшъэшъиплӏырэ ыпӏугъэх, ахэм зэкӏэм джы унагъохэр яӏэх. Зэоуж илъэсхэм Кукулэ иныбжьыкӏэгъухэр тефагъэх. Къин макӏэп ыпэ къикӏыгъэр. А лъэхъаным сабыйхэм якӏасэу, еджапӏэми дахьэу, гъогу техьэрэми зэдиштэу гъомлэпхъэ гъэшӏэгъон адыгэхэм яӏагъ, ащ хьарыпӏ раӏорэр. Портфелым дэлъэу школым зыдэтхьыкӏэ, шъэожъыехэм бзэджагъэкӏэ хьарыпӏэхэр тшӏуатыгъоуи къыхэкӏыгъ, еӏо Кукулэ. Ишӏыкӏэ хэта апэ озгъэшӏагъэр сыдэущтэу пшӏэнэу хъугъагъа ыкӏи? Ишӏыкӏэ апэ сшыпхъура сэзгъэшӏагъ. Сянэра фэӏазэтыгъ, ара дэгъу дэдэу зышӏытыгъэр. Хьай сэ афэдэу кӏо хьарыпӏэ тшӏэу афэдэу сихэбзап. Ежь сшыпхъу сигъэлъэгъузымэ, пчэдыжьи сигъэлъэгъузы, зэхысигъэлъэгъу. Угу къэкӏыжьыгъ арба джыри? Сыгу къэкӏыжьыгъ. Пшыпхъумэ ащыщэу хэт? Сэламэтра. Сэламэтра. Хьарыпӏэ шъуицӏыкӏугъэм щегъэжьагъэу сыдэущтэу мыр дэшхынэу щыта, хьаумэ ащтэу хьалыгъум ычӏапӏэу пшхынэу щыта? Хьалыгъум ычӏапӏэу тшхытыгъэ тэ. Школыми дэтхьытыгъ. Портфель цӏыкӏоу тӏыгъхэмэ адэлъхэу джащ щытхьытыгъ школым. Ну, тыфэкӏэщыгъуагъ ренэу. Шъуикӏасэтыгъ. Икӏасэтыгъ. Ара щыӏа? Адэ еджапӏэ кӏорэхэми мыр ӏалъмэкъшхохэм арылъэу аӏыгъэу тхьэмэфэ ренми зи къыщымышӏытыгъэу афэдэ къэбар. Къыщышӏытыгъэп. Афэдэу е хафэ хъунэу, е зыгорэ къехъулӏэнэу афэдэу Кӏодытыгъэп. Кӏодытыгъэп. Тары зэрэзэхалъхьэрэ мыр? Псыр згъэжъуагъэ, псыр згъажъуи, ма. Стырын фай ара псыр? Псыр жъуагъэу пшӏын фай. Псыр гъэжъуагъэу хэбгъэкӏуахьыны, айужым. Мы псым щыгъу хэплъэгъуагъэба? Щыгъу хэлъ, ары. Обязательно щыгъу хэплъхьан фай. Мы тэущтэу пшӏынэу щыта иӏужъугъэр? Кӏо джа псым къышӏырэр ори къэошӏа. Кӏо тӏэкӏо щытмэ цӏынашъо хъоуи мэхъу, пхъэпхъэ дэдэми гуахьэ хъурэп. Щэкурпэм фэдэу хъунэу щыт, арба? Ары. Хьаджыгъэ тӏэкӏу баӏон фаеба псым елъытыгъэу? Хьа псэ щыӏэ иджы икъутэ. Натрыфыр шъхьалджэ ахьаджытыгъ. Ежьхэмэ шъхьалджэ ахьаджытыгъ, мы фэдэу шъабэтыгъэп. Ара пхъапхъэ зыкӏэхъутыгъэр. Пхъашхэти, пхъапхъэ хъутыгъэ. Иджы мамыр тӏэкӏурэ зыщытыджэ, тӏэкӏу зыучъыджэ. Етӏанэ хэплъхьат коц хьаджыгъэ. Ари хэпшахьыта хьаумэ чъыӏэу тептыгъ? Хэпшыхьат, ары, хэпшахьыт. Етӏанэ бгъэуцунышъ, щыбгъэтын фаерба? Етӏанэ огъэуцу, щыогъэты, сыхьат зытӏущэ фэдэ щытыт, ӏэшӏу къыштэным пай. Ай ужым кӏо огъажъэ. Фабэу пшӏын фая зыщытытыр, хьаумэ сыдэущтэуми бгъэуцуми хъущта? Хъут, зэгот теудзэу щытми хъут. Фэбапӏэм? Фэбапӏэм щытми хъут. ӏэшӏу нахь къыштэн. Мыщ тӏэкӏо зыщытыджэ коц хьаджыгъэр хэутакъо. Тӏэкӏо зыщытыджэ коц хьаджыгъэр хэутакъо. Адэ мыщ фэдэ тхьацум хьарыпӏэ зыхашӏыкӏын, хьарыпӏэм нэмыкӏэу сыд хашӏыкӏытыгъэр? Мэджаджэ хашӏыкӏытыгъ. Арба, мэджаджэ сыдыр раджар? Тхылъ арытэу сэлъэгъу. Мэджаджэр табэм щизэу иолъхьэшъ, духовкэмкӏэ огъажъэ мэджаджэр. Ай мэджаджэм къэб хэлъэу зышӏытыгъэхи. Къэби халъхьэ. Ежь тхьацум хапшэ. Къэби халъхьэ, хэзылъхьэхэр щыӏ. Кӏо сянэ хилъхьэтыгъ, дэгъу дэдэу афэдэ адыгэ шхынхэр дэгъоу ашӏытыгъэба. Тэ афэдэу тапылъэп шъхьай. Дэгъу дэдэу ышӏытыгъ сянэ. Мэджаджэри етӏанэ хьатыкъ ышӏытыгъ. Мыр хьатыкъ хъутыгъэрба? Хьатыкъ ышӏытыгъ. Кӏо ар е нахь пытэу е хьатыкъ ышӏын зыхъукӏэ пытэу пшэтыгъ. Ма хьаджыгъэ, коц хьаджыгъэ. Макӏэ нэпэехэп тэкъут. Икъута? Икъут. Коц хьаджыгъэ зыхэптэкъурэ ужым щытыт дэхэкӏаер. Щымытмэ ӏэшӏу хъущтэрэп. Мыр агъажъотыгъэба ыкӏи? Агъажъотыгъ. А бгъэжъотэр пытэ шъыпкъэу пшэн фай. Бгъэжъотэр? Бгъэжъотэр. Хьатыкъым фэдэу ышӏыти сянэ ыгъажъотыгъ. Ну, хьайнап ар зэрэтшкытыгъэр. Гъэжъуагъэу? Ары, ӏэшӏу хъутыгъ. Изакъоу гъэжъуагъэу хьаумэ е щыугом е щэгом? Хьау, хьау, изакъоу гъажъотыгъ. Афэдэу щэ хикӏэу псы зэришӏытыгъэ нахьыджэ щэ хикӏэтыгъэп хьарыпӏэ шӏын. Сыдым дэшъушхытыгъэ? Изакъоу шъушхытыгъэ? Изакъоуи тшхытыгъ. Кӏо ащыгъум къалмыкъ щайхэр нахь агъажъотыгъэба е компота джа фэдэхэмэ адитшъутыгъ. Джаущтэу тшхытыгъэх. Кӏо Хьалыгъум ычӏыпӏэ тшхытыгъ. Хьалыгъу щыӏагъ шӏушӏэ лъэхъан. Ары, зэоуж илъэсхэр ары. Ары, ары, ары. Адыгэхэр гъаблэм хэзыщыжьыгъэхэм хьарыпӏэ ащыщын фай. Зэоуж илъэсхэм арыба? Ары. Джа хьарыпӏэр ары хэзыщыжьыгъэхэр. Всё, джы мыр тыухыгъ. Дгъэуцуны сыхьат зытӏущэба. Ау сэшӏэ тыкъызэрэкӏотыр къызыотэӏом о бгъэхьазырыгъэу мыщ фэдэу нахьыбэу бгъэуцугъэу сыхьат зытӏущы хъугъэ щыӏ арба мы фэдэ зэхэшӏыхьагъ. Джар дгъэжъэт арба джы? Джы дгъэжъэт джар. Дэгъу. Мыр хьаджыгъэ кӏэуутэзэ пшӏын фае арба? Мыр иджы псы тӏэкӏу лагъэм иогъахъо. Псыр, ну, котлетэ зэрыбгъажьэм фэдэ. Бгъэуцӏынзэ. Бгъэуцӏынзэ джаущтэу огъажь. Иплъхьэзэ бгъэжъэт жапхъэм. Хьаджыгъэ сыди зи ищыкӏэгъэжьэп. Хьаджыгъэ ищыкӏагъ. Ащымэ хьакум тетэгъэуцу арба дагъэр? Дагъэр боу итын фая кукуль, хьамэ мэкӏэн фая? Мэкӏэ дэди хъутэп, бэ дэди Бэ дэдэ зыхъукӏэ дагъэр къыпычъэу хъутэрба? Ары. Бисмиллахи рахьмани рахьим. Я Аллахь, тлъэшкӏэ хъяр тытегъахь зэкӏэхэмджи, псауныгъэ тиӏэхэу зэкӏэхэми. Шъыдэу мафэкӏэ хьарыпӏэ дгъэжъуакӏо. Уицӏыкӏугъэри угу къыгъэкӏыжьэу. Сицӏыкӏугъэри сыгу къыгъэкӏыжьэу. Зэгорэм афэбгъэжъагъа уисабыйхэм? Афэзгъэжъап иджы. Ащыгъумэ. Ашӏэрэп ежьхэмэ. Амышӏэу огъажъэджэ шъыд. Сэ сизакъоу шъыд. Джы агу рихьэу ренэу тфэгъажъ аӏонкӏи мэхъу къэнагъ. Сшӏэрэп. Сянэ тхьамыкӏэр ары ифэӏазэтыгъ. Сразу къыгъажъэти. Пчэдыжьы къэс шъхьалым ахьыти натрыфыр къахьаджытыгъэба? Аджа хьаджытыгъ. Аджа хьаджыти, ара пхъапхъэ. Мыр шъабэба? Ара пхъапхъэ зыкӏэмыхъугъэр. Адрэ пхъапхъэу щыт. Адрэ пхъапхъэтыгъ. Натрыфыр нахь пӏэстапхъэр нахь крупнэу щытыгъ, аба? Мыдрэ шъабэу къыкӏэкӏырэр хьаджыгъэр? Шъабэу къыкӏэкӏырэр хьарыпӏэ ашӏытыгъ. Мыжъошъхьал специальнэу мыжъошъхьал тиӏэтыгъ. Иджы ар щыт. Бгъэфедэжьырэп нахь, аба? Дгъэфедэжьырэп. Фыгу хьаджыгъэми хашӏыкӏытыгъэн фай мыр, аба? Фыгуми хашӏыкӏытыгъ. Етӏанэ сянэ тхьамыкӏэм коц хьаджыгъэми хишӏыкӏытыгъ хьатыкъхэр. Ну, шъоупсым фэдэу джаущтэу тшӏытыгъ. Ай бай зэтефыгъэу ышӏытыгъ. Етӏанэ коц мамырыс хашӏытыгъ. Коц мамырысэ ар дэгъу дэдэ. Зы мафэ Гощнагъо имысэу, зыпае имысэу сразу сыгу къызэтелъэдакӏэ, сыгу къытелъади сшӏыгъ. Коц мамырысыр. Шъоот хъумэ зэхасхьышъ, шхыгъ. Ти тӏэкӏу къыдэнагъ къэкӏожь. Мыдэ мамэ Тимысэу хъумэ зегъатхъэ, аба? Тимысэ схъукӏэ зегъатхъэ еӏо. Ежь фэшӏ коц мамырысым. О угукӏэ тары нахь къэпштэрэ джыдэдэм аупщэрыхьэрэр хьаумэ уицӏыкӏугъэм пшхытыгъа, уянэ уигъэшхытыгъэхэр Джа ара? сицӏыкӏугъэм тшхытыгъэхэр нахь ренэу сыгу къэкӏыжьы. Джахэр ашхэу зыщэтыр цӏыфхэр псау зыгъэпсаухэр. Етӏанэ гъаблэм игъом шъыд щыӏар уфэдэ хьаджыгъи агъотытыгъ шӏушӏа натрыфэ хьаджынэу агъотытыгъэ. Пшэсэн хьарыпӏэхэр ашӏытыгъэх. Джахэр. Гъэшӏэгъонба? Ар дэжь сыдэущтэу ашӏытыгъ ар Ар пшэсэн? кӏэрып ар зэрашӏытыгъ. Пшэсэн Ежь хэлъыгъ. жъоти сянэ мифэдэм хигъэкӏуахьтыгъ икӏэп. Сыдэущтым ышӏытыгъ. Дэгъоу ахъутыгъ. Ар сызэенэгуемкӏэ хьаджыгъэ макӏэ яӏэр шӏомакӏэ хъумэ Шӏомакӏэ пшэсэныр хъукӏэ джар хигъэкӏуахьыт хигъэкӏуахьытыгъ. нахьыбэу хъуным пае. Адэ кӏо щыӏап, щыӏагъэп шъыд ашхытыгъа? Ары шъхьам а пшэсэныр ӏэзэгъуа, ыджмары уахътэ зытешӏым ӏэзэгъоу къыхагъэщыгъ ар. Етӏанэ Аша? тхьачэт щырми ар рагъэшхытыгъ джа Тхьачэт пшэсэныр. щырмэ обязательно джар хэщытӏагъэу пӏастэм. Иджы комбикормэ тэ тэщэф шъхьай афэдагъ шӏошӏа. Пӏастэм джар хигъэкӏуахьыти тхьачэтыр тихъоитыгъ. Къакӏо мыр, къакӏо, къакӏо. Адэ, уинысэ шъаел кӏэда. Ащ фэдэу хьарыпӏэ шӏыным тыпылъызэ Кукулэ ипщыпхъурэ ащ игъунэгъурэ унэм къихьагъэх. Яцӏыкӏугъэм щегъэжьагъэу амышхыгъэ хьарыпӏэр фэкӏэщыгъохэу ашхызэ тизэдэгущыӏэгъу ахэри хэщагъэ хъугъэх. Хьарыпӏэри мэджаджэри тянэхэм дэгъу дэдэу ашӏыщтыгъэ аӏо ахэм. Мэджаджэм къэб хэлъэу хьакумкӏэ зыбгъажъэкӏэ уешхэкӏыщтыгъэп. Мы хьарыпӏэр зыхашӏыкӏырэ тхьацум хьашкӏутӏ ыцӏэу зыгори ашӏыщтыгъэу къэсэшӏэжьы, къеӏо Нурет. Хьаджэкъыз аӏоу гъукӏэхэм зы ныо бэрэчэт горэ яӏагъ. Ар сянэ ипшъэшъэгъущтыгъ. ӏэшӏоу зэрэпщэрыхьэрэм пае цӏыф зэхахьэхэм ащагъэпщэрыхьэщтыгъэ. Хьашкӏутӏэр бэрэ ащ къытфихьыщтыгъэу къэсэшӏэжьы. Сыд ыцӏэ ныпшӏырэм? Пщызгъэгъупшагъа? Щыгъупшап, сшъхьанчъэм сыкӏыщыуцуа? Хьашкӏуб ӏотыгъ хьаджэкъызэ. Хьашкӏуб ӏотыгъ. Хьашкӏуб ӏотыгъ. Нэмы зылъэгъурэм нэмыкӏ цӏэу иӏэу къыӏожьы тымышӏэрэп. Мыр залъэгъукӏэ шӏэ, нэжъ-ӏужъхэмэ залъэгъукӏэ нахь къагурыӏожьынэп, къаугупшысыжьы джы хъун. Ошӏа хьаджэкъыз зыхъэн-зыхьытыгъ. Къэзышӏытыгъ тали къыхьыти, сянэрэ сянэ, сянэрэ ежьы зэдашӏытыгъ. Ти мыр ышӏы зыхъукӏэ шӏогъэшӏэгъон. Ущылӏэужэу удэ ущылӏэужэу сыджы хьаджэкъызэ. Хьашкӏуб нэ, пшкынэу щытэбо ӏэшӏу хъутыгъэ. Ай тэ зымыс дэдэ гори тшӏошӏти, джар къыхахыжьыфэ несы чыуаным типлъэтыщтыгъ. В общем, питок шая плъэмэ. Къуае, къуаем уадэ ӏэшӏуба мыр. Къояжъэ умышӏыгъэми къое цӏынэм адыгэ къоныр хэлъ, бжьын цӏынэр хэлъ. Бжьын цӏынэр хэлъэу, адыгэ къоныр хэлъэу, бу хэмылъэу, кӏом нахь къызэхэмыщынэ зэхэхыжьы, зыжъоджэ мэ ӏэшӏу мэхъу. Гъэжъуагъэу. Щыум хэлъэу е щыу игъусэу пшхымэ хъутба мор, етӏанэ? Цӏэп джащ къытетхыти тшхытыгъ. Къытетхыти тшхытыгъ, зыпаем телъхьэгъуи дгъафэтыгъэп тэ. Ащ фэдэу яныбжьыкӏэгъу илъэсхэр агу къагъэкӏыжьхэу къэбархэр къаӏуатызэ зы гъэшӏэгъон горэми щыгъуазэ сыхъугъ. Ижъыкӏэ илъэсыкӏэр неущ къихьащт, яжьэ пчъэӏупэхэм аӏутэкъогъэн фай, къыӏуагъ Нурет. Ар сыд гъэшӏэгъона, сыдым пае ар? Ар хэбзаушӏэ Новгородым удыхэм нэбыбаӏотыгъ. Былымхэр рамыфыжьэнышъ, былымэ атестэхэшъ, удыхэм нэбыбышъ, хьайуанэу зытесыр къэкӏожьыгъэхэр сымаджэ мэхъухэшъ, удыхэр къыдэхьаты паути, къэблачъым ӏуатакъотыгъ, яжьэхэр ӏэщ дэхьагъумэ аӏуатакъотыгъ. Джырэ зыкӏэсытыгъ. Унами къыратэкъокӏ. Удыхэм накӏошъ, пэӏутхъутхъор къахьы, узхэр къахьы. Джырэ зыкӏэс. Етӏанэ татхагъэу татагъакӏоти чэмэ тетркӏо, тетркӏо, тихьаблэхэр кӏо тетркӏо тӏозэ чэмэ чыджэ татеотыгъ. Хэт шъузтеотыгъэ? Чэмхэр ары. Чэмхэм. Чэмэ тетаркӏо, тетаркӏо, хьаблэкӏи тетркӏо, тыкӏо, тыкӏозэ чэмэ татрагъэутыгъ. Мыстыджэ. Бэщ цӏыкӏуджэ. Хьарыпӏэр пшӏыным пае ищыкӏагъэхэр: натрыф хьаджыгъ килограммитӏу, коц хьаджыгъ стаканитӏу, щыгъу щэджэмышхым ыцыпэ тефэрэр, псыжъо литрэныкъу. Щыгъу хэлъэу псыжъомкӏэ натрыф хьаджыгъэр опшы, коц хьаджыгъэмкӏэ кӏэопшыхьажьы. Сыхьатиплӏ-тфы горэм фэбапӏэм щыогъэты, етӏанэ хьарыпӏэхэр пшӏыхэзэ табэмкӏэ огъажъэх. Хьашкӏубэр пшӏыным пае ищыкӏагъэхэр: хьарыпӏэр зыхашӏыкӏырэ тхьацур, къое цӏын, бжьын цӏын, къон цӏын. Къуаер огъэтакъо, бжьын ыкӏи къон цӏынэхэр хэоупкӏатэх. Хьарыпӏэ тхьацур нахь пытэу опшэ, хьатыкъым фэдэу хъурае цӏыкӏухэм къое зэхэлъыр арыолъхьэ. Хьалыжъор зэрагъажъорэм фэдэу огъажъо, уфаемэ щатэ, уфаемэ щхыу хэолъхьэ, ӏэшӏу дэд. Зыпарэми зиягъэ къытэмыкӏэ, уди шхъуахьыжъи, ӏибылыци, шэйтани уз тиӏэмэ зышӏоигъуи цӏыф бзаджи тащиухъумэнэу. Я Алахь закъу, илъэсыжъэу къызэтынэкӏи, илъэсыкӏэм тытехьащт. Я Алахь, псауныгъэ дахэ тэдырэ быслъымэни зэкӏэхэмджи тиӏэнхэу ары. Ижъмэ ӏуатакъотыгъэ чэмэ къэбзачъэмэ чэмэ чэм къэб дэхьэгъухэмэ яжьэхэ аӏотакъотыгъ. Джай пхьэ къыусэтакъомрэ. Джащ пхьэ ӏутакъ.